So, Zoe, to the blaen y llyfr yma. Aran, to the blaen y llyfr yma. Ac dwi eisiau ochr yma i cefnogi Aran. Okay? Chi gallu cefnogi Aran? Ac ochr yma gallwch chi cefnogi Zoe, okay? Iawn, so ymlaen â chi ac yn gael countdown o 5. Okay? Barod? Barod? 5, 4, 3, 2, 1, ffwrdd chi, ffwrdd chi. Come on, Zoe, ti'n dim mewn eto. Be di hwn? Twinkly tiara and earrings. Dyna neis. Oce, so ti'n mynd i gael bach o help, oce, cyn ti benderfynu. Os ti'n gweld sa awen gadw hyn, stodwch lawr. Os ti'n gweld dylse i roi nhw i rywun arall, sefyll fyny. Bydd chi'n gweld sa awen hyn. Di pobl ddim yn siŵr awen. Oce, so rhain fe rhoi nhw i rhywun arall, ond lot yn dweud cadw nhw. Be ti'n mynd i wneud? Go on, Owen. Rhoi nhw ffôn. Cadw nhw! Maen nhw'n clip-ons. Na, mae'n mynd i roi nhw i rhywun arall. Oce, so Awen, gerddi i roi nhw i bynnag tisio. Oce, nesaf. Oce, nesaf gen i Lea. Be ti'n mynd i ddewis anna? Gwrs gen i o'ma. Dyna neis. A Awen, i ddewis rhaid y tiara i'n meiddio. Da iawn, Awen. Diolch i ti, ddim eisiau stopio. Diolch i ti, hamol i ti. Wrth i ni edrych ar y groes ac wrth i ni gofio dros y penwythnos am y ffordd anhygoel nes di o beth i dy hun dros y fi. Oedd lot o bethau wedi digwydd mewn bywyd fi. Nes i colli pobl ddim rili anwyd i fi. Ond wedyn yn mis Medi 2010, oedd ffrind gorau fi wedi cael lladd mewn car crash a oedd e ddim yn Christian. Oedd rhaid fi jyst gofyn fy hun fel be o'n i'n neud, be o'n i'n byw, am pwy o'n i'n byw am. A ni jyst i sylwi bod dim lot o amser yma, a oedd rhaid fi wneud penderfyniad am bywyd fi. So, es I gapel y nos yna, a nes I gofyn Iesu mewn I bywyd fi fel arglwydd. Yes, I'm